Hola chicas, el día de hoy vamos a abrir este paquete, acompáñenme a verlo. También quería mostrarles estas uñas, chicas, que son de Press-On. Traen su propio pegamento, sus stickers de pegamento y su limita. Son especiales pues para uno que no puede tener uñas siempre, para el trabajo, el quehacer, todo eso que luego se le cae muy fácilmente, pues para una ocasión especial están muy bien. Me gustaron mucho. Les quiero mostrar esta bolsita que venía en el paquete. Es de Hello Kitty. Es un tamaño muy pequeñito, pero la verdad está muy bien hecha. Viene con su cierre de metal y viene con unas asas para poderse colgar. Es perfecta para llevar tu celular, tu cartera y pocos accesorios que necesites. Me encantó. Esta bolsita también es de Hello Kitty, chicas. Es pequeñita, pero está amplia. Puedes meter ahí tu celular, cartera, accesorios. Y esta también trae sus asas para que te la puedas colgar. Es de muy buena calidad, la verdad se siente muy bien. Las costuras y todo se sienten muy bien fabricados. Y la verdad me gustaron mucho. Estas botas también las pedí porque tengo las otras pantuflitas y se me hicieron muy bonitas y la verdad quería las dos, chicas, están muy bonitas y traen su peluchito por dentro, están muy suavecitas, muy calientitas. La suela sí es un poco como de foamy más o menos, pero se ven muy bien fabricadas, la costura está muy bien y se ven muy bonitas para ese tiempo de frío, chicas. Estas pantuflitas, la verdad me gustaron mucho porque tienen como pelito muy suavecito, por dentro están muy pachoncitas, muy calientitas. No más que estas sí están un poco más caras, chicas, y muy difíciles para mí de conseguir por tallas, los costos y todo. Ahorita que empezaron los impuestos, sí se me hicieron un poco más difíciles de conseguir, pero también están muy bonitas y muy cómodas. Estas las había pedido de otro paquete, pero también quería mostrárselas. Están muy bien hechas. Bueno, chicas, fue todo por el video de hoy. Comenten qué fue lo que más les gustó. Todo esto yo lo compré de Temu. En la descripción les dejo los costos de cada artículo. Y si les gustó el video, denle like, compartan para seguir haciendo más unboxing. ¡Adiós!